kurwa teraz na live'ie i zabrała łapkę w górę, kurwa, z tego posta. No ktoś z ciebie robi jaja, nie? No ale najważniejsze, że nie wysłałeś zdjęcia kangurka do niej, nie? Tak. Czy wysłałeś, Czy Kasper? Nie. No jak wysłałeś, to tam... Fiut jak fiut, nie? Inaczej. Wysłałem nagranie jak do jej zdjęcia. Do O, zdjęcia. Kurwa. Do zdjęcia. Ja pierdolę. bro. Do zdjęcia. O, teraz okazuje się, że paliłem konia do twojej dziewczyny chyba. Ja pierdolę,